tikupasirani nkhani zathu za lero pa 18 October 2024. Nkhani za lero mutu waukulu ndi pamene tikuona Dalitso Kabambe akukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM zimene anthu onse samayembekezera. Izitu zachitika pamene kunali convention yawo ya UTM ku Mzuzu dzulo imenetu yatha usiku. Ndipo ndondomeko ndi mndandanda wonse mmene zisankho zizayendera ndi zomwe zikulengezedwa mu nkhani zathu za lero za pa Times zimene akuwerenga ndi Yankho Seunda. Tiyeni tionere nkhani zonse momwe zawerengedwira ndi monse mmene zisankho zayendera. Mtumwi ku msonkhano waukulu wa chipani cha UTM zasankha gavana wakale wa Reserve Bank Dalitso Kabambe kukhala mtsogoleri wa chipanichi. Msonkhano wachitikana mulungu mu mzinda wa Mzuzu. Kabambe apeza mavoti 636. Iwo amapikisana ndi Newton Kambala amene apeza mavoti 26. Matthews Ntumbuka amene apeza mavoti 22 ndi Patricia Kariati amene apeza mavoti 21. Sam Kalimira ali mu mzinda wa Mzuzu. Kumsonkhano waukulu wa chipanichi nthumwi zinavotera Alexander Bulirani ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi, Willet Karonga ngati mlembi wamkulu wa chipanichi, ndipo mpando wona zochitika mchipani wapita kwa Hashem Banda. Felix Njawala awavoteranso udindo wokhala mneneri wa chipanichi, ndipo mpando wa ona zokopa anthu mchipani wapitabe kwa Makwenda Chunga, pomwe mkulu wona za amayi mchipanichi pano ndi Cecilia Mandambwe. Benjani Kaluwa apitiriza kukhala mkulu wona za chinyamata mchipanichi, pomwe Emily Chintupiri awavotera udindo wa mkulu wona za ndale mchipanichi, ndipo Alisa Sande ndomwe aziona za mmene anthu akukhalira mchipanimu, pomwe udindo wona za chisankho mchipanichi wapita kwa Bright Kemsley Kawaga. Ena omwe agwa ku chisankhochi ndi Anolo Masangwe omwe amapikisana pa mpando kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi, Joseph Chidante Malunga omwe amafuna mpando wa mlembi wamkulu wa chipanichi. George Saonda nawonso sadapambane pa mpando wona zochitika mchipanichi, pomwe Norman Nyirenda nthumwi zochuluka sizidawavotere kuti akhale mneneri wa chipanichi. Mipando ina yowona makumi atatu anthu sanapikisane. Kumsonkhano waukuluwu nthumwi zinagwirizananso kunena kuti asinthe malamulo ena a chipanichi. Mwazina nthumwizi zili wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi pano azisankhidwa ku msonkhano waukulu wa chipanichi osati mmene zidalili kale, pomwe mtsogoleri wa chipanichi amasankha womutsatira. Chipani cha UTM adachilembetsa mkaundula wa zipani pa 21 Seputembala mchaka 2018. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP apita Mutharika wadzudzula boma atiposamutsa ofesi zambiri kuchoka mu mzinda wa Blantyre kupita mu mzinda wa Lilongwe. Malingana na Mutharika, izi zili ndi kuthekera kukhuza ntchito za chuma mu mzinda wa Blantyre. Mutharika anena izi pa mgonero umene chipanichi chinachititsa mu mzinda wa Blantyre. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu watsutsana ndi maganizo a Mutharika. Isaac Salima awafotokoza. Mtsogoleri wakale wa dziko linoyu Mutharika anati pamene adali mboma ankafuna kuti mzinda wa Blantyre ukhala okhazikika, ponena kuti izi ndi zosemphana ndi mmene zochitikira pakadali pano. Iwo ananena kuti adakonda mzinda wa Blantyre malinga ndi kuti ndi kumene iwo adakulirako, koma kuti pakadali pano boma pang'ono likufuna kuwononga mzindawu pomasamutsira ofesi za boma kupita mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ananena kuti akadzalowa mboma chaka chammawa ntchito yawo yoyamba idzakhala yobwezeretsanso ofesi za boma zimene adazisamutsira mu mzinda wa Lilongwe kuzibwezeretsanso mboma la Blantyre. I want to assure you this, that on 17th September next year, my first job as president will be to issue an executive order bringing all those buildings that are sold. Nduna yona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu ananena kuti iwowa sakusala mzinda wa Blantyre koma kuti akulimbikitsa ndondomeko yopereka mphamvu ku makhosolo mdziko muno. Iwo ananena kuti kukhala ndi maofesi a boma mu mzinda ngati wa Lilongwe ndikofunikira malinga ndi kuti kumachititsa kuti ndalama za boma zizipulumuka popeza kuti ntchito za boma zimagwiridwa pakati pa dziko.
amene amatsogolera komiti imene idakonza mwambo wa mgonerowu Anelo Lipipa adanena kuti ndalama zimene azipeze pa mwambowu mwazina agwiritsa ntchito pokonzera ofesi zawo mu mzinda wa Blantyre. Timafuna kwambiri kuti tipeze ndalama yonena kuti tikonzere ofesi yathu ya DPP komanso tikhaine ndalama yoti tikuzungulira kwa anthu kuti tikalembetse umene ndi ufulu umene tili nawo ngati tifuna kusintha zinthu. Anthu ambiri akumangodandaula mwayi tsopano kubwera chaka chamawa kuti kudandaula kwawo kumveke. Wachituka mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka ananena kuti iwowa adali okondwa ndi mmene anthu adabwerera kumwambowu. Choyamba ndine kuti ndithokoze kwambiri kuti anthu anabwera mwaunyinji komanso apanga contribute mozipereka. Ndikukhulupirira kuti pakutha pa function yathu ndinandasi tipeza ndalama zochulukirapo kuposa momwe tinaganizira. Chipanichi chidayerekeza kuti chipeza ndalama zokwana 200 miliyoni kwacha kumwambowu. Pamene madandaulo akuchuluka pa ndondomeko ya chisankho cha chaka chamawa, bungwe la MEC lati kukambirana kokhoza kuthetsa kusamvanako. Pakadali pano ofalitsa nkhani ku bungweli a Richard Mveliwa wati bungweli lichitisa zokambirana ndi zipani komanso nthambi zonse zokhuzidwa lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi zambiri. Malinga ndi Mveliwa, magulu achipembedzo amene apite kumanowu ndi monga Public Affairs Committee PAC, mabishopu a mpingo wa Katolika komanso Angilikani komanso bungwe la Muslim Association of Malawi MAM. Kumbali ina mabungwe oyima pawokha amene apite kumanowu ndi monga Malawi Electoral Support Network, Youth and Society komanso Human Rights Consultative Committee. Kudzera mikumano imene tipange kutithandiza kunena kuti anthu onse amvetsetse bwino lomwe imene tikugwirira ntchito komanso tikukhulupirira kunena kuti anthu amene tikakumana nawo akapereka uthenga umene akatenge ku mikumano imeneyi kwa anthu amene amatumikira. Mneneri wa bungwe la Muslim Association of Malawi Sheikh Dinala Chabulika ati mkumanowu ndi ofunikira kwambiri pozindikira kuti kukambirana ndikofunika poyanjanitsa dziko. Kukambirana ako ndikofunikira kwambiri chifukwa iwo sakuyimira chipani kapena gulu lina lake koma akufuna kuti ayanjanise pakati pa Malawi tichite chinthu chimodzi. That is very important. Mawu ake wapampando wa bungwe la HRCC Albert Mkwezalamba ayamikira bungwe la MEC poganizira zokonza mkumanowu. Amene achipani adapita nawo kaona makinawa kumindia kapena ku office kwawo ndi ndani achule chifukwa ena mwa anthu amene adapita nawo kaona zinthu zimene akumakhaso patsogolo pa mapresi kumanyoza kuti zinthu zizosayenda bwino. Ndiye anthu amene akatchulidwa amalawo akadziwa chilungamo kuti akunena zoona ndi ndani ameki kapena azipaniwa. Posachedwa apa zipani zotsutsa boma monga cha Democratic Progressive DPP, UTM, United Democratic Front UDF komanso Alliance for Democracy AFOD akhala kupempha bungwe la MEC kuti lisadzagwiritsa ntchito zipangizo zamakono pa ntchito yoyingira zotsatira za chisankho komanso kuti lisapitirire kugwiritsa ntchito zipangizo zotchedwa election management devices zimene zidagulidwa ku kampani ina yotchedwa Smartmatic ponena kuti zipangizo za kampani zidabweretsa maphokoso m'mayiko ena amene zipangizozi zidagwiritsidwa ntchito. Komabe wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Anabela Mtalimanja wakhala akunena kuti bungweli silisintha ndondomeko zake, chinthu chimene chakhala chokukwiyitsa zipani zotsutsa bomazi kufikira poti zipanizi zakhala zikufuna kuti Mtalimanja atule pansi udindo wawo pokaganizira kuti amakhudzidwa ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Mayiko akumwera kwa Africa alimbikitsa mgwirizano pothana ndi mavuto omwe amadzi akamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nthumwi zochokera m'mayikowa zagwirizana yeze pa zokambirana zimene zachitika mu mzinda wa Blantyre. Zokambiranazi pachitika makamaka zachitika pambuyo pa msonkhano wa Southern Africa Regional Preparedness Workshop umene unachitikira mdziko la Namibia. Keri Napolo afotokoza. Nthumwi zochokera m'mayiko osiyanasiyana mchigawochi kuphatikizako akuluakulu a bungwe la World Food Program Malawi komanso Department of Disaster Management Affairs DODMA ndi mabungwe a National Disaster Management Authority aku Zambia ndi Zimbabwe anakumana ku Blantyre pa msonkhano wophunzitsana za mmene angagwirire ntchito limodzi pothana ndi vutoli. Msonkhanowu unali ndi cholinga chokonza njira zothana ndi ngozi komanso kulimbitsa mgwirizano pakati pa mayiko osiyanasiyana.
mkulu wa Humanitarian Operations Center ku SADC a Anderson Banda anatsindika kufunika kwa mgwirizanowu pothana ndi mavuto odzaka mpaka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nira pano ndichakuti tidyetsane nzeru, tiyike nzeru pamodzi kuona kuti tizasebenza bwanji pamodzi chifukwa maiko athu awa amudera lino la SADC ndiosiyana kamba kakukonzekera kodi ndife kukonzekera motani. Zimapezeka kuti dziko lina lili ndi katundu kapena ndege zabwino zimene zingasebenze nthawi ya disaster, dziko lina lili ndi chimanga uku ku dziko lina. Tsopano tizibweretsa bwanji pamodzi kuti pamene zinthu zogwa mwadzidzidzi zatigwera tithandiza anthu athu amene apezeka mvutolo. Mkulu woona zokonzekera ngozi zadzidzidzi ku Dodma a Moses Chimphebo adafotokoza kufunika koyika ndondomeko zokhazikika zogawira zinthu pokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pa msonkhanowu umene ndi wa masiku atatu akambirana komanso kuyendera malo a humanitarian staging area ku Msanje. Popitiriza nkhanizi unduna woona zamadzi wayika padera ndalama zokwana 600 million kwacha zoti ziperekedwe kwa anthu amene akhuzidwe ndi ntchito yopopa madzi mu nyanja ya Malawi mboma la Salima kupita mu mzinda wa Lilongwe. Izi zikudza unduna wa zamalo utatulutsa ripoti lake la anthu amene akuyenera kulandira chipukuta misonzi. Wezi Gausi ali ndi zambiri. Amalingana ndi mlembi wamkulu wa zamadzi a Elias Mulambe, ati unduna wawo wayamba kale kupereka ndalama za chipukuta misonzi m'madera ena. Iwo ati anthu amene alandire nawo ndalama za chipukuta misonzi ndi anthu amene amakhala ku Lifuu, Kanyenyeva, Mvela komanso Chezi. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo a Noel Lipipa ati komiti yawo ikukhulupirira kuti ndalamazo zikupita kwa anthu okhawo amene ali okhudzika. Projekti iyi ikhale kupindulira anthu okwana 1.5 miliyoni okhala m'maboma a Lilongwe, Salima komanso Dowa. Ntchitoyo ikhale kugwiridwa ndi ndalama zokwana $313 million. Akuluakulu ku Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP ayamikira ntchitoyi panena kuti ikuthandizira ubwerezeretsa komanso kuteteza nthaka. Nthumwi zabungweri zanena izi zitayendera ntchito zimene alimi akugwira pansi pa ndondomeko iyi kuchireka mboma la Blantyre. Isaac Salima wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Ndondomeko ya MWASIP yakhala kulimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito njira zina pobwezeretsanso nthaka. Mwazina pomalimbikitsa anthu kudzalanso mitengo, kugwiritsa ntchito manyuwa komanso kuyika njira zimene zingateteze nthaka kuti isakololoke. Poyankhula ndera lachileka pamene adakayendera alimi amene akupindula ndondomekoyi pansi pa mabungwe a Nkalazi komanso Mulanga, amulenga adati pakadali pano ndokondwa ndi mmene ndondomekoyi ikuyendera. Ntchito iyi ndiyo samalira zachilengedwe imene ikuthandizira kuti zigwa ndi zitunda zimene madzi amene amachoka kumeneko kumatsetserekera mu mtsinje wa Shire ndi madambo akuluakulu kumeneko kuti tisamalire tibwezeretse zachilengedwe zomwe zili zofunikira kwambiri pa nkhani ya chitukuko cha dziko. Monga mukudziwa dziko limadalira kwambiri ntchito za ulimi, koma ngati zachilengedwe zikuonongeka ntchito ngati ya chitukuko ya ulimi imasokonekera. Komanso si za ulimi zokha, tikudziwa timadalira magetsi ochokera ku mphamvu ya kudzera mu madzi a mtsinje wa Shire. Richard Faifa amene ndochokera mu komiti ya Nkalazi adati upangiri umene akhala kupezawo ukuthandiziranso kuti adzitsata ndondomeko zoyenerera pa ulimi wawo. Ntchito zimene zitu zikutanthauza kwambiri kuti zipeka chilimbikiso kwa ife ngati alimi, makamaka kuti tithe kupeza zakudya zokwanira bwino chifukwa cha mmene mvula imene ikuonekera. Ngati tapezeka kuti tabweza mizere, tapanga mulambala kapena kuti takumba maswale, ndiyoti madzi aja amakhala adikha mmene muja. Ndondomekoyi ndi ya zaka zokwana 6 ndipo pakadali pano ayigwira kwa zaka 4 ndipo yatsala ndi zaka 2 pamene ikulandira thandizo lochokera ku bungwe la World Bank ndi ndalama zokwana $110 million. Nthambi ya immigration yati yakwanitsa kuyamba ntchito yake yopereka mavisa pogwiritsa ntchito internet. Izi zatheka kudzera mu ntchito imene nthambi yakhala ikugwira kwa zaka 3. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times, mlembi wamkulu woona za chitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni ati ntchitoyi cholinga chake ndi kupereka mpata kwa anthu kuti azitha kupeza mavisa mdziko la Malawi mosavutikira. Iwo ati pakadali pano
ziletso zimene zinali pa maviza zachotsedwa kwa anthu ochokera m'mayiko okwana 79 kuphatikizapo mayiko a America, United Kingdom, China, France komanso Germany. Poyankhulapo pa nkhaniyi wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ma-reforms a Noel Lipipa amene anayendera maofesi a immigration ati zimene zikuchitikazi ndi zabwino tsopano kuti ntchito zambiri za immigration zizigwiritsidwa pa makina a intaneti. Pakadali pano nthambi ya immigration yanena kuti ntchitoyi ikhale kuthandizira kwambiri pa ntchito yake yoona za maviza pogwiritsa ntchito makina a intaneti. Munkhani zina mbusa wa mvunguti CCP msinodi ya Blantyre a Frank Nkwezalamba wati utumiki wa abambo pa mpingo wasula abambo amene amathandizira pa chitukuko cha mpingo komanso dziko. Abusa Nkwezalamba ayankhula izi la Mulungu pamene abambo ena amadzozedwa kulowa mu utumikiwo. Atamaliza maphunziro awo omwe anayamba mwezi wa Juni chaka chino. Daniel Zimba walemba ripoti. Abambo asanu ndi awiri omwe alowa mu utumiki wa abambowu afikisa chiwerengero cha mamembala a utumikiwu pakachisichi pa 97. Amkwezalamba ati akuyembekezera abambo omwe alowa kumenewa kuti akhalanso nzika zodalirika pa chitukuko. Ndipo kachiwiri tikayamikira kwambiri chifukwa cha kuzipereka kwawo kuyambira chaka chino kumambiriro akali kuphunzitsidwa adazipereka mpaka na kufika siku la leroli. Uthenga ndi walimbikitsa onena kuti apitirire kuti atumikire chifukwa ndikutumikira kumakhala kuperewera mbuyo momwe katakambira muja. Mmodzi mwa abambo omwe alowa kumene mu utumikiwu a Robinson Sokole ati ngakhale maphunzirowa anali ovuta koma ndi okondwa kuti atsiriza. June zafika lero metu panga kachiri ababa twembeza zinzago kwambi wenda kulisita kuzira kupewa bambo na feso ya gawira sanfera kufumwa kwa Mungu. Utumiki wa abambo pakachisi cha mvunguti mu mpingo wa CCP unakhazikitsidwa mchaka cha 2019.